Burung sese kencang teman-teman ya, warnanya kelabu terampik, ini betinanya pelontang, ini burungnya cakep banget. Ini juga udah saya coba tes passing kemarin ya, sesenya kencang ya, bawahnya kencang. Yang buat suka main bebasan masuk ini ya. Tahu Lagi super keket teman-teman ya, yang minat bisa langsung japri aja. Untuk stok yang lain juga masih ada, cuman ada beberapa yang nggak giring.